Draw yn y goedwig mae drenog bach trist sy'n meddwl ei fod o'n rhybigog. Draw yn y goedwig mae wywyr fach drist sy'n poeni am gynffon rhyflewog. Pwy ddaw i'r goedwig i chwilio am ddail, rhai oren, rhai coch a rhai melyn, plant sydd yn chwarae a dawnsio yn y dail, a neidio i'w casglu'n hwedyn. Jack sydd yn gafael mewn dail ar llawr, ond gweiddo bod rhywbeth yn pigo. Aw, mae na ddreinog yn cuddio ar lawr, ac aw, mae fy llaw i yn brifo. Please, medda'r dreinog a i gasglu'r dail, mae pigau yn dda mei holio. Swish ac mae'r wywer yn helpu neu dail, mae gynffon yn dda mei brwsio. Draw yn y goedwig mae drenog bachon sy'n llusgo